No nenga mi bo amor, no nenga mi bo cariño, no nenga mi bo amor. Sí! Usuario di binticuatro dot com nos ta den studio aki cu produccion cayente cayente nos tin cu nos Harold con ta cu bo? E e. Nos a catch bo. Di sorpresa Miami aki brother. Djis pa bo sa con nos di binticuatro dot com ta. E bon da wega lan, bon da wega. Despues di binticinco aña nos topa bo den un studio di grabacion. Como un wega ma bin ke gainan ki bek. Mucha hombernan ki acerca mi. Un anochi, pa un anochi mi a bai kompañá nan kanta dos piesa i a tami aki. Nos stay bek anto den studio. Bosonan ta mayoria di boso grupo, by the way, kon yama e banda? Songo Music, Songo Music pa bosonan. Mayoria di bosonan integrante di Songo Music a pertenesé na original band, no? Ehm, sí, sí, nos ta papiando un ko di hopi añanan pasá. By the way, mi ta bisa bos na mi edat e ora. Pero e. Em, bieu ta kaminda, no? Sí, um, mi kier agradeci eigenlijk um, Francis Henriquez ku um, Eric Henriquez, ku e propietarionan di Songo Music. I by the way, mi primonan tambe. Eigenlijk ami no kier hasi koki echt ma stop, ma echt stop ku muziek. Ya mi tabata do mee den konan kultural etcetera etcetera. Rata, e kon ta sali fei bo sanger brother. E ambiente tin ku keda. Den dje mi ta aki anto nan hinka mi den studio. Konta mi kon yama e kansion ku bosonan ta preparando aki den studio di grabashon i plus kon hopi la tarda bo pa e produkshon aki? Wèl e kansion ki pa mi bisa bo bèrdat eigentlik e tabata un kansion ku mi a yega graba ongeveer un 30 aña pasá ni. E tempo di original band man, bo acaba di menciona original band awor. Si, nos ta practicamente casi full e banda original band. Faltando bo ta corda Goyo, Dani, cu actualmente nan ta tocando den otro gruponan tambe. Anto semper mi a bisa lo mi kier graba e pieza ei bek pero den un otro bachi. Anto ya mi a bin topa ku mi primo Diego Henriquez kual ta e propietario di e studio nobo nobo aki. Nos ta by the way nos ta bezig ta spat champaña aki den nos ta bautisando ei. Anto ya esei. Riba ki ritmo e kanshon nobo ta? E ta un montuno. Un montuno, un son montuno. Pakiko un son montuno? Especialmente mi kier a dediké especialmente pa nos bailadornan, nos fansnan. Boso, kua ta e públiko ku ta siguiendo bosonan? E mayoria ta di tempo ochenta, nobenta. Tempo ku nos tabata toka tur e hendenan ei bo ta wak a kumsa bin bèk i mi ta bisa bo na na masa, na grandi, den grandi.